Neli ning arongpiklo, alanglitum kevang nelitum ke lason vangji pu alam ke nelitum chinine. Bonta lapuson neli sopo aphan sitame lapuson arleng kethe atum nangkelangji pu ke nelitum kaita mathathe. Sitame pini arni ke nelitum ning arongpiklo, lapuson alanglitum arleng kethe atum kevang apot neli ning arongpiklo. EM Sir Richard Tokbi aphan ta, alangliphan ta chorolo. Lapen ke Doctor Tuliram Ronghang. Oh, la anuttin atum aphan sitame, la team Karbi Anglong atum an aphan, alanglitum aphan ke chorolo. Lapuson nelitum ahem nangkahumri apot. Lapen neli sopo aphan sitame aning kerung pon lason jalo he. Si ning aronglo alanglitum nangkahumri apot. Tangte 15 arni, 15 August, Diphu angtu pu labangso abirta ta nanglitum damji ma tangte? Oh, laso dak jongsi thangta keso kesung ason ave pute dampo pusi ning mathalo. Ante kopine labangso Anglongso Tisso aphan kerap pajir kang do ma? Oh, kerap pajir kang dolo sir atum. Lasi nangli ning arongpiklo di? Oh, ning arongpiklo. Mane EM sir, local EM sir Richard Tokbi sitame nangkerap nangpajir pon nanglitum nangning sampiklo di? Oh, ning sampiklo. Itum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingkilong, je pini nelitum ladak Deithor damji, Tisso hem lason son a-oso inut do, hadak humri dem, damnoi pusi alangli nangpulo, damnoi, kadokave pima kerap pen chenglok alang nangpinpo. Ako lapen anpar sitame labangso aphrang neli dak Duarbagori pen kachetoidun ning keme ilitum MAC ba EM Richard Tokbi pen sitame chingkisi, alangli sitame damnoi, damra ne homosti lo, lasi kopima hadak nangtum pima ajat alam sitame nephan nangpachininoi pen chenglok, lasi labangso atengsi pini jat avides pen asap o kerap pajir tekanglo. Doctor Tuliram Ronghang, Richard Tokbi aphan kepinkhat ateng pen ladak nelitum pini asap vet sitame alangliphan pini pechoi aphan bonamba kacharli si avarsai kelongji aphan vanlo. Lasi ning arongpiklo, alangliphan prapjin pen neli CEM non angtan si do vanglote kadokave lahai alam report pipo. Lasi ako isi neli ning kehang abang ke non Independence Day arni, 15 August arni Diphu along labangso weightlifting competition doji. Lasi haladak labangso competition along labangso Tisso dak a-oso aphan, Deithor along a-oso, rong atok anu a-oso aphan hadak Diphu angbong si doji. Haladak along demonstration papiponji aphan nelitum avarsai piponji pusi.